Биир менталитеппыт ыарахан баадьа. Наар ким эрэ туора дии диэн. Хас биирдии киһини кытта бар сойдук туох баарынан көстүөх хаана. Дэмин мин хамыр көрбүтүм. Ада уолбут мааны баар буолбут. Кыылаа бүрүгэлэммит түпүлэтэ да арааһа. Та маннык борустуойдук кэлбэтэҕэ хара үлэҕэ лиирэбиккин диэн билэллэр этэ араас. Элбэҕи баҕарар буоллаххына, элбэҕи үллиэххин наада дии. Ону дэниттэ кэлбит ыччакка. Хайдах эрэ эрэл кыымын үөскэтиэхпин баарабын. Үчүгэйэ. Маны ким да бэйэн эрэ. Дорооболорун. Биһиэхэ бүгүн Медведь маҕаһыын салайааччыта Медведь диэн ааты бренд оҥорбут киһи Михаил Тарскай ыалдьыттыр. Здорово, Миша. Здорово. Миша, сүрүннээн дьоннор итиэн күлүгүн хүндээн сэргээн көрбүттэрэ, истибиттэрэ уонна ол кэнниттэн эн маҕаһыын туһунан, эн тускунан элбэх киһи биллэҕэ дии. Ити үҥкүүлүүр идеяны хайдах толкуйдаабыккыный? Ким эрэ көмөлөспүтэ дуу, сүбэлээбитэ дуу? Дорооболорун. Оттон ким да көмөлөспөтөҕө. Бастаан биир сыл курдук Новосибирскайтан булт таҥаһын аҕалбыппыт, аҥардас булт таҥаһын. Онно биллэрин курдук бастакы туохтары хардыларга ыарахан буллаа дии. Ким да кэлбэт, биир киһи ыйытар. Эчи маннык булаана хайдах халҕаныахха сөбүй? Атын миэнэ уотах быһалаах диэн толкуйдар эмиэ бааллар булаа дии. Онтон кыралаан уже спортивнай тух таҥастары көспүтүм. Онно поставщиктары булан сыйа-баайа ассортимены кэҥэтэн уонна спортка сыһыаннаах элбэх табаарыстаах буолан араас көрүҥ буолун холобура мас тардыһыта буоллун ылан көрдөххө многоборье буоллун ММА буоллун кроссфит көрүҥ наһаа элбэх биһиэхэ спорт сайдан ахай турар дии наһаа элбэх спорт комплекс бар онутун бу барыа быһылаах диэммит спортивнай таһан саҕалаабыппыт онно буоллаана таһын ол да ити да иннинэ атыырген үчүгэй этэ эмискэ уонна бу интернет ситимэ ситимигэр эр киһи дьоҥҥо маннык этэн рекламалаан маннык атыылыыра суох этэ. Тоҕо этэргин үксүн кыргыттар эрэ саҥараллар, үҥкүүлүүллэр, кэпсииллэр, сырдаталлар. Тайар дьону биһи холобура туох Эчэ, инник буола хайда эрэ улуу кыбыстыыта эбэт, чэ эбэт, ким эрэ туох дии диэн. Наар ким эрэ туох дии саныа диэн. Табаарыстан өйдөхтөрө суоҕа бу киһи хайда буолбут дии саныахтара диэн. Даже оннук оннук вопростар кытта кэлэ сылдьыбыттара. Онтон хайдах хантан кэлбит дии бахына бэйэм эмискэ биир күн туран бараммын хайда эрэ эн маҕаһыын үлэлиэн баҕараҕын, эн маҕаһыын сайдыан баҕара ота тугунан эрэ атынынан атынынан кэпсиэххэ сиэххэ туора саҥа сонун наадаллаа дии. Аҥардас бу биллиилээх киһи аатырбыт киһи хаартыскаҕа эн маҕаһыынын таҥаһын кэтэн турара улахан суолтата суох билигин. Тоҕо этэргин дьон киһини 5 мүнүүтэ иһигэр кэпсэттэххэ хайдах киһитин хотя бы представление баар буоларбыт да. Бу маннык киһибит. Э мин киһим эбит. Бу киһи спортсмен, бу киһи булчут, бу киһи кийбит тахыбыт саҥалаах иҥэлээх көрсүө сэмэй уонна элекке киһибиттэн хин киһи баарсар ди. Үксүгэр. Аһабылаах киһини мин холобура билин биир киһини кытта билсэбин уонна маҕайах бириэмэ наада миэхэ. Ол хаҥарбат да киһи эмискэ кэпсэтэн киирэн баран сөп. Бэйэтин олоҕун туһун кэпсэтэн. Аны гипнозтан кэһэбин диэн күлэбин. Аны уосайынан ити вопроска хойдуур буоллаха эмискэ биир күн кэлбитэ оннук онно кэпсээн бардаҕым дии. Арыллан арыллан хаалаҕын уонна уже ити ол кыбыстарын иин хуох буолан хаалар уонна онтон уже көстөр булла. Дьон көрөр тэптэх тыллары хаҥарбыппын да уһуохтуун. Дьон үөрэр, интириэһиргиир уонна үчүгэй настроениелаах кэлэр. Лайктыыр. Аха. Бу сөбүлээтаҕына баттыыр. Уонна вопрос ыйытар, хайыыр, үчүгэй баҕарар. Онтон өйдөөтөм, ол таманнык буоллаҕына Оччоҕуна өссө кырдык сайыннаран иһиэххэ наада, саҥаттан саҥаны уонна кэпсээн сиһилии кэпсиэххэ наада диye. Бу аҕаллым биир дьыала атластым, уонна уурдум. Ханна эрэ центрга холобура дии, помещение ыллым. Ол даже бастыгы хардыы да буотах, хаҕалааһын да буотах. Онтуган атлыахха наада. Оннук элбэх киһи холобура именно торговля киһи онтон ылтаан кыайан рекламатын кыайбакка уостанан дьоҥҥо кыайа маны биэрбэккэ тохтон хаалла. Кэпсэппэккэ, кэпсээбэккэ. Тоҥуй аһаҕас буолуоххун аһаҕас. Оны хас биирдии киһини кытта бар сойдук туох баарынан кэпсэтиэх наада. Куруук үчүгэй сырдыгы хайы баҕара сылдьар киһиэхэ ким даҕаны куһаҕаны баҕарбап. Биир үчүгэй үчүгэй өттүнэн бардыннар оннук пролом баҕар Онно Онтон үҥкүүлээн баран дьэ төһө хайата? Барыс киирэн барда, төһө атын тутуум киирэн барда, төһө биллэн көстөн киирэн барда, телевизорга ыҥыран киирэн барбыттара инниэ. А, то онно хаддар наһааннык просто биир туох эрэ буолла, страница туга сирэйэ эрэ буолла дьэ. Ону ол оннук күүстээхтик тарҕана дьаһанаабатах буолла. Бу онно интернет ситимигэр улахан баай туохтар бааллар. Именно оннугунан дьарыгырар страницалар бааллар. Аны бэйэлэригэр копиялыы-копиялыы мен кинилэргэ платно да буолбатах. Кинилэр бэйэлэрэ Ара эрдэхпинэ хас туох ити новостиларга, дьиикэйдэргэ иҥин олох лентаайа кэлдэ кэл буолар буолбута. Ону ыйытыыта хоһтум мин. Ахайбаппын буолнук таха турар. Куһаҕан да иһин биир барыта үчүгэй буолбаппа. Иһин биир ким эрэ ордурҕааһын бар булар, ким эрэ үксүгэр мин санаабар тоҕуһун бырыһыана үчүгэй комментарийдар булааччы. Онтон ол телевидениеҕа эмиэ эмискэ эрийбиттэрэ. Бултуу баран истэхпинэ, уҥуор баран истэхпинэ эрийбиттэрэ. Ээ, хаҥа дьыл, голубой огонек. Аны эрдэ баар сыллара бүттэ. Аны ол эрийбиттэригэр ровно паромҥа баран испитим. Михаил баһаастык манна буола турар. Онно киһи бөҕөтө, үҥкүүһүттэр бааллар, ырыаһыттар онно туох буола уже уһулла турар. Барыта новогоднее настроение диэбит. Онно киирэн кэлбитим, тугу да быһаарбатахтара. Просто маннык гын музыкант холбуохпут диэн. Онтон киирэн баран конкретно уже наушник туох микрофон кэтэппиттэрин кэннэ ыйыттаҕым диэн. Да манна уопсайынан хайдах буолар мин кими эмэ кытта эҕэрдэлэһэбин да уохту хайда эрэ барда хууха үрүө-тараа курдук тиийэммин замечание биэрдим. Онно туох бар артыыстар им барылар оллор. Э тиһэпкэттин кырдьык маннык бу дыраабаларын хаҥа дьылынан диэн этиэххин наада диэтилэр. Хэп диэтим. Аны улахан артыыстар бааллар бу ырыаһытта, Саха театрын урукку директора гинчэ. Ону хайдары соһуйдулар. Ким кэллэ хантан ойон түһэн кэллэ дии. Ана чыкыын дьэ кэлэр ана чыкылын дьэ кэлбитим. Аны хайда долгуйа алдым. Прямой эфир буолах буолла. Ол гынан баран бу биир бэриллэр киирдин оны тахан бараан. Онно киирэн бастаан таһан олорбутум. Аны спортивный таҥастаах кэл диэтилэр. Аны бары көстүүмнээх олороллор. Хайдары кэлэ алдым диибин. Онтон билиһиннэрдилэр хайаатылар оннуттан барыларын ойтон туралларын күлэттилэр хайаатылар. Ону быйылгы хаҥа дьылга эмиэ көтөрбүттэр этэ. Это элбэх онно ким Зоя диэн били ведущай баар дии. Кини Зоя Сылгытова кини эмиэ ыҥыра Анна буоллаҕына эмиэ тан кылгастык билиһиннэрии курдук. Ону Зояны мен күлэппитим бүтэһигэр. Уулса, уулса дьоно билэллэр, кэстэллэр, ыйыталлар. Уулсаҕа билэллэр. Аны били симик киһи, кыбыстанньаҥ киһи маны хараҕынан көрөн билэбин. Биллэ бу киһи, но кини бэйэтэ кыбыстанньаҥ киһи буолан билет чугаһаабат. Онто арый киирбит тахыбыт соҕус өттө маны күлэ-күлэ кэлэр, аны сразу, маны сразу олох көрдүм бу киһи Мин билэр эбит диэмин. Аны хороҕор бастаан такуйдуур этим. Ханна бисиппини диэмин такуйдуун. Антон просто подписчигим була булла. Ок, здорово, здорово. Хатар урдукута бисеркин барта шөй да тенге да. Маһын литра да. Күн айы күн айы бүгүн күнгө ыйталлар онно хайылар болейдилар. Эн сайдар сайдарын туһар кеңе улаатан истиендер. Тун дьон инни дьоннор эттэхтерине киһини кынаттыыр уонна өссө күскөллехин бараан. Өссө ман киһи анааты өргө төгүллэр. Оннотун элбэх даже туохха ыраах элбэх эрнэ мин кэриһэ дьон бултур булаам ди. Онно үүтээҥҥэ ылгыһыт буоллун, ЖКХ үлэһитэ буоллун, уһук дэриэбинэ буоллун, холобура Муоманы ылан көрдүм мин былырыын ти онно чубугулуура хадьытым онно стадаҕа үлэлиир чүөчэ. Кинилэр олох билбэттэр дии санаатаҕым ди. Интернет баарын баарын ол онно дьэ туох мин кыыһым Күтүөтүм эйиҥ көрөллөр билэллэр диэн хаартыскаҕа түспүппүт онно онно инньэ диэн турардаах онно. Ыла ыра ыхпай ханнаран туохха ылгы баазата эрин тиийдэхпинэ хаастаах баа дьоннор. Да мин эйин ханнары көрбүтүм. Ол быраатым быраатым диибин. Эх мыйлаам эм буолах диилле. Аны мен мен диибин. Үҥкүлэ дьэчилэр охта. Антоннук туох оҕус дьоннор баа буолаччылар киибин. Кырт көтөбөккүн да тугу мэй дьоннор баа буолаччылар. Диир хайылла ба күлэллэр ба. Баа баа олоннук. Мин эмиэ бу саҥа саҕалаан эрэр блогер, бу IT-компания халайачта буолан арылла хатыгыдьым. Бу мин аһаҕас буола хатыгыбын, арылла хатыгыбын, мин үҥкүүргэ үөрэтэн да. Короче, тохтохун надо. Петр бастаан Сиһихон басқа гытыахха наада. Ана бу латиноамериканскай хаамай коронный үҥкүүлэр булааччылар урут эдэр сылдьан. Ол иһин туохун сиһихон сразу иккиэн миин көрбүтүнэн повторяйдаабытынан баран. Харахан басқа деген. Бу Таскын таскын. Аны билин көннөрөн биэриэм. Тохон кимите. Тохон. Эн баллара тин алахан тутан баһдьа. Оны хандыгы босхо гидэ хандаада. Уонна долгуйма. Алох босхо ораалаан. Ата долгуйа долгуйма. Хаан күләле холбукут. Бу кэллэ ола көрдө. Чара. Бадда. Мамия синен атахын иманы ку. Бу кэллэ. Бу. Үөрэнэ. Уонна видеолары көрөр элбэхтэ. Сценарийда табыллар буолан. Эн хайдах кэлбиккиний бу бизнеске осыйынан? Бу нина тугу гыммыккыный, тугу үлэлээбиккиний, онтон бизнеске хайдах кэлэн Олох урут эрдэ даҕаны хайыр этим. Дойдубар хаҥа дьыл иннинэ фервер киин таһынан тылыа этим. Оскуола өрүнэ сылдьан ити куоракка кэлэн бардахпына куоракка биирдэ эмэтэ кэлэр буолбут. Сыл баһыгар сылга биирдэ кэллэҕэ үөрүү буолла. Хайаатар да парканы кэрийэҕин, площадьтарга кырдыһыртынараллар оннуттан сөбүлүүр рынокпытыгар сылдьан бараммыт барар буоллахпыт. Онно жвачканы иһин бар ичи барар этим. Москва вернәһит. Оны атлар этим. Бар картык хин куркуттан оннук туора баара буолуо эрээри мен дигинен барта маннык боростойдук кэлбэтэҕэ боростойдук маннык табыллан табыллан испэтэҕэ тоҕо этэргин уонча сыл курдук тутууга өрбөөллөөбүтүм. Аны илиибин көрөн бараннар кырдыр эрэ илиигин диэччилэр. Чэрдэ араа хара үлэҕэ үлэлиир диэн билэллэр этэ сразу. Илиинэн бетон мэһийитэ буоллун, туох буоллун, стройка дьон ылан кэнники арый сайдан, арый токуйдаан ИП арынан тутуу, тутуу хайысхатынан иһин өрүллээбитим. Онно бастакы тэһин серьезно уже үлэлээһин. Тугут кукуй? Кровляны ылар этибит, крышон 2000 квадратный метр тиийэ улахан кровлялар ылар этибит. Любой мас дьиэ тутуутуттан ураты бартын. Бетон кутуута буоллун, барта илиинэн физ нагрузка буолла, бэйэн эмэ илии дьаҕан. Үөрэн тууйин. Вообще стройкаҕа сыһыана суох дигинэн аттан торговляҕа чэ сыһыаннаах хос болар буолла. Колледж была ди ЯТКПК. Русский торгово-экономический колледж потребкооперация, онно менеджмент диэн үөрэх. Онтон биир сыл буоллаҕына туохха хоту үлэлээн кэлбитим, ону дьүччүраҕа үлэлээбитим. Эмиэ атын хайысханы. Онно иккис үөрэҕим була ол үрдүк үөрэҕим Новосибирскай филиалын маны бүтэрбитим, экономическийин. Ага. Стройка олох туох ыраах биир уойум бар ба ол урут студенный дьон били холтурлыгын була. Онно кини туох үөрэппитэ евроремонт диэн аатырар була дьэ. Евро билигин холобура таас дьиэбин уонна бу тещам дьиэтин барытын бэйэм илиибинэн холобура ремонтнаан бүтэрбитим. Полностью. Вообще полностью. Ну, кроме туох натяжной уонна үчүгэй ааннары булпут массив ол ааннары буллаҕына даже Москваттан дьоннор Саха сиригэр холтурулу кэлэллэр эбит аан туруора. Ону биллэрбин буллан. Ханлах паяннар оны бэйэм оҥоруохпун алдьатан кэбистэхпинэ уже бүтэр ба. Ол. Ол ааным бэйэтэ ынырык сыана буолла. Ону ону гарантиялаах. Ол киһи кэлэн биир сыл иһигэр хайыыр көннөрөн биэрэр. Көннөрөн биэрэр дии. Дьиэһигэр киирэн бартын сонно хоҥорор. Сервис. Оттон хас биирдии киһи үлэлиэн баҕалаах киһи уонна оҕону кэлэр дэҕиттэн үөрэтиэххэ наада дьэ. Хара үлэҕэ. Хара үлэҕэ үлэлээбит оҕо уонна оттон син биир иитии бу дьоммор махтанан була ийэлээх аҕам син биир хайдар урут ити оккайын барааммытта. Биһиэнэ була ити хотулар курдук механизированный буотах барыта илиинэн. Илин ханын ох парк көх сайынын барыта окко бүтэр. Окко бүтэр. Аны оҕо курдук кэлэҥҥин футболлуохун баҕараҕын, түүн хаамсыаххын баҕараҕын, мас кылына сүүрдүөххүн баҕараҕын. Аны на износ кэлэммит син биир дэриэбинэ оонньоон көрүлээн бараммыт. Хасыда түөккэ лыһыдьан барбыт, хасыда дэһэттэҕэ турабыт, отту барабыт. Халайаалабыт, ыстаалабыт уонна син биир дьабыт була. Холобура төрөппүттэрбит иитиллэрэ дьоҥҥо үчүгэй сыһыан. Үлэттэн толлубакка харса кинин диэки түһүнүү барыта бу төрөппүттэр битэ махтанабыт буолла. Онно хаамай главное дьону кытта үчүгэйдик кэпсэтии. Хайа да балаһыанньаҕа төһө да үһэ төһө да хайа мин холобура бу кыра эрдэхпиттэн билсэр студенныыр табаарыстарбын кытта барыларын кытта күн күн аайы туохтан күнтэн күн кэпсэтэбит холобура. Кимиэхэ көмөлөһөҕүн, кимиэхэ эрэ сүбэлээн биэрэҕин, айыын холобура. Үчүгэй сыһыан буолла. Вот бу сан аты тутуу да игетигер туох ыарахаттары көсүүкүн? Оттон бастатан туран хадыр били ити икки тыһыынча кэннэ Уопсайынан ИП диэн туох баалла. Бу киһи ИП-лаах даже били оҕото сылдьан хада мааны баайтык танныбыккын дии ачаабыта ким аһыннаах киһи курдуккун дии дии наар күлсэр этибит дээбэти хада уолбут мааны баабыт кырылаа бүрүкэлэммит түпүлэтэ да арааһа олох ИП курдуккун дии дии күлсэр этибит ол интик өйдүүбүн ону ачаабыта ким аһыннаах то диэн биир киһи хардарар аа оннук оннук дии дии ону туох була ыарахаттары көстөр именно билигин билигин холобур үөрэтэллэр аҕай дии ити ынырык элбэх тэрилтэ бар бу кэллин баһаалыста үөрэн хаччы төлүгүн чаттан ну бу от аадая бартыман хуруйан берилер эн бу бастаан манна бараҕын бастаан манна баран регистрациялаан бу кэнтэн бу кэлэр барытын по полочкам ди урут оннук сервис суох этэ буолла вообще барыта бэйэн хакылыы толкуйгунан киирэбин дуу куттанаҕын ити нолуоктан куттанабыт билигин оннук ханыыр киһини элбэх буолта эдэр ыччаттар холобур оо дьэ билигин арыннахпына холобура иэспин кыйан отчуоппун оҥоруом ону ким оҥорор онно эмиэ үлэһит ылыахпын наада хайыахпын наада отоннук но отоннук гымматаххына оччо биир үлэҕэ үлэлии ылара уонна кимиэхэ да туохтайын хаалыма государствоны үөҕүмэ диэби курдук эн элбэҕи баҕарар буоллаххына элбэҕи үлэлиэххин наада буоллаа дии элбэхтэр искуйдуоххун наада ылындааны табылла албап була. Кредит ылаҕын, умайа алаҕын. Би ми мөлөҥө минуска баран бардын. Хайдах гыныхын? Эни баран хайыбыты ытыы тылыр укпутта. Эми атыны боруолаан көрөҕүн. Бу бу туоха кэлэҕин. Даже пирамида кэлэ жутум. Отугай мен умайа албыта. Ол сыл кэм бултуу барбатаҕым хаама сөбүлүүр туохпун сезонмун кэтэһэн кэтэһэн бараммын. Маснамын лаабытым онтой бу саппытым. Пирамида умайдаан ди. Умайан. Умайан пирамидаға поставкаға мен умайаҕын. Барыта ону просто били туох өттүн ис өттүн страница холобура мен санаабар проблема көстүөхтаах. Дьон дьон наоборот мотивацияланарын гына наһаа элбэх проблеманы кэпсиир куһаҕан. Үчүгэй өттүн көстө. Биирдэ эмэтэ хаддатаҕын хин биир. Хата барыта боростой баа курдук хан. Оннук буолах хин биир. Бу ким эрэ кэлэн эрийэр, ким эрэ хайыр, ким эрэ ити ханна эрэ көрөн аһабытым. Ханна эрэ хин биир эн туохтаах утары эйиэхэ утары дьоннор хин биир үлэлииллэр була. Олору олору хайда эрэ ааһыккыннааххын ааһыккыннаада ол конкурент диэн буолуо да. Просто маннык биир менталитеппит ыарахан баадьа. Бу киһилээн таххан иһэр, бу киһи ким эрэ онтон дылыр бутта. Аж дэриэбинэ аҕалан көрдөххүнэ. Ким эрэ маҕаһыынардан үчүгэй бааты көллө иһдэр. Көмөлөһөр, хайыы, холобура. Просто к примеру. Ол киһини дьэ тыыппытынан барыллыбыт. Эй, бу киһи хайаабыт сиэбит, сиэбит, аһаабыт сиэбит диэн. Аны буолах була. Үллүй бу, үллээтинэ. Үллүй киһи үллээтинэ. Дьоҥҥо үчүгэй түшөбөт кэстэр үллиһидэ. Үллээтинэ. Көмөлөһөр хайыы. Спонсордыыр холобура. Биһи тохпутун. Эдэр ыччаттар үлэлииллэр я. Эдэр ыччаттар үлэлииллэр. Үлэлииллэр да да. Эдэр ыччаттар хайдах диэххэ мин ол стройкаҕа холобура бэйэм үлэлээн бараммын уже бригада тэринэрбэр ынык ыараханта. Тоҕо этэр Хорохторо хүрэҕэ оһохтуна бааллар. Онно ол үлэлээбин тухары икки үчүгэй ол баара. Ынырык элбэх киһи үлэлээн бардаҕа Этэҕин, бүгүн маны оҥоробут, маны маны. Хэп, бүттэ. Туох да вопрос суох. Дальше бэйэлэр токуйдулар. Оннук дьоннорго бэйэн хаччы бераҕын. Эбии сверху. Үчүгэй баа үчүгэй баатык үлэлиир. Молодец. Ата дьэ, хаҕалар. Хаса да кэлбитим мана пиво банкатын арыйа турар. Ол кинигэ хайда үллиэххин. Үллээбэккин буолла. Давай. Этэҥҥэ биэхэ кайын табыллыбат дип. Эбэтэ ханнара күрэ эппиэтинэ ити күн аайы күн аайы мин холобура бу та бириэмэ суох бириэмэ суох диибин дьоно күн аайы хас күн аайы хас биирдии күн туһаҕа барыахтаах була туһа туох күн диэн суох буолта оччоҕуна эрэ бу төһө эрэ бириэмэни оҕолоргу аныгын бу кэргэҥҥэр бу аймахтаргар бу үлэҕэр үксэ барыта үлэҕэ барабыт үлэҕэ үлэ оччо биирдэ үчүгэйдик сылдьаҕын. Элбэхтик үлэлиэххэ Баҕа санаа, мечтайдыахха наада. Мечта диэбиккэ дьэ туох былааннар баалларый? Туох мечталар баалларый? Бу күһүҥҥэ дылы арый улахан помещенияламмын именно туу булт ассортименын туспа арыйан. Ото бу төбөр бар быйыл эрэ кэллэ ол. Холобура былырыын илдэрэ халҕыта. Именно быйыл оннук туохтаахпын, планнаахпын. Билигин таксидермистэргэ арааһынай туохтары оҥотторо сылдьабын. Холобура билигин бэдэр оҥотторо сылдьабын. Ол бэдэрин билигин уже бэлэмнэнэ сатар. Маһын булан илдьиэхтээхпин. Бэйэм бултаабыт бэдэр? На стадии. Хоп. Эти атын туспа. Только дойдубар бар. Дойдубуттан хайабыттар. Онно ото өссө ынырык элбэх баҕа санаа бар. Ото ону мин санаабар кэргээди киирэн иһэ. Туох булай Миша? Киһи холобура тутунан дьарытаннын, онтон бу атынан тутунан дьарытаннын, чуба маһын оҥордун, киибэгэлэр, лаһаар. Онтон хаха дьонугар, бу хаха аччатыгар, хаха хаха дьонугар диэхэ дуу, хаха эрин дьонугар эргитиэр бэйэн туох миссиялаахпын дии саныыгын? Мин дьиҥинэн тохтуохпун баарабын. Бу дэриэбинэ дэриэбинэ ылан көрүөххэ дии биһи улуустан элбэх баай олору биһи куоракка хаҥардыы кирэппэ куоракка оҕолору улааппатах оҕолор тустаҕына этиэхпин баарым. Хайдах эрэ эрэл кыымын үөскэтиэхпин баарабын холобура вот уостана дэриэбинэттэн кэлбит ыччакка бу эн туга да суох кэллин тураҕын студенны кэллин дии мин примерно по порядку кэпсиэм кэллин те бу үөрэннин однокурсниктарданнын онно манна чаһин биир проблема түбэһэн хайыгын уопсай туох эр дьон коллективгар киирэн хайыгын бэрэбиэккэлээн көрөллөр бүтэн анньан көрөллөр ачааны бартын аастын хайаатын Онно хайда эрэ били туох убайдардаахпын, ол гынан баран мин убайдарым били бары чэйчи тахтара ким эрэ спорт школа үөрэнэ ким эрэ уже үөрэҕин бүтэрэн ыал буолла диэбит курдук. Аны мөҕөр этэр киһи суох этэ холобура. Аны хас биирдии эдэр ыччат туохтан баҕарабын мин. Тоҕо спортивнай товар аҕалабыный? Тоҕо спордунан дьарыктананнар эдэр ыччат. Спордунан дьарыктанан эдэр ыччат иһин bir оҕо туохтуур чөл була була сүдү токуйдуур сүдү утуйа сылдьар элбэх доҕоттордонор холобура мин ол онон холобура сиэттэрэн элбэх киһини кытта билсэрим буолла Андрей Бакин бу туох оройуоҥҥа эрийэммин бу табаарыспар манна эрийэбин хайыбын сүбэлэттэрэбин оҥотторобун кинилэр миэхэ эрийэллэр холобура хайаан да спорна дьарыктаныан наада хайдах да подготовкалаах оҕо буоллун ол иһин би спортивнай таҥаһы кэлэммит били үчүгэй таҥастары аҕаламмыт бу пожалуйста кэлэн атлаһын постоянно акция оҥоробут холобура дии уонна туох харса суох бу дьиэ кэргэним туһунан кэпсиибин дии холобура бу хахаччата хайаан да алаһа дьиэ туттан чааһын дьиэ туттан хайаан төрөөн ууһаан оҕолонон киһи хара буолан киһи хара буолан бу биһи пример курдук буолуохтаах буолуохпут пример эдэр ыччакка именно пример Пример бу аймахтарбытыгар, табаарыстарбытыгар, холобура, табаарыстар да мен курдук буолпун. Мен фанаттыбын диэбит курдук. Бу оҕото бу киһи эмиэ үчүгэйдик гына сылдьар эбит. Мен бу кини курдук эмиэ үлэлиэхпин баарабын. Кини курдук эмиэ үүнүөхпүн сайдыахпын баарабын. Бу барыта пример көрдөрөр булаан. Именно бэйэм примергэр хайдах олоҕура бу маннык гыныахха наада эбит. Бу үчүгэй эбит. Үчүгэйи сырдыгы хайыыр бу киһи. Кэпсии-ипсии сылдьар. Дьоҥҥо үчүгэйи баҕарар эбит. Дьону кытта кэпсэтэр, ипсэтэр эбит. Аһаҕастык кэпсэтэр. Холобура, бу мин телефоммун 2005 сылтан дьаһдьабын, бу нөмербин. Онтон олорто иликпин мин. Биир нөмери дьаһдьабын. Ол тугуй, тоҕо биир нөмери диэн. Тоҕо дэргин мин кимтэн да саспаппын да, хайабаппын даҕаны. Мен бу нөмербин уруу-уруккуттан форуммут иин дьоннор эмискэ эрийээччилэр. Ол барыта хайдаах маннык аһаҕас дьону кытта кэпсэтиэ дьону утары харахха көрөн туран уопсайынан туохтуон уонна киһи күн ахсын били сайдан иһэн наада күн аайы саҥаттан саҥаны билэн дьону кытта билсэн ол ким эрэ холобура кинигэ ааҕан даҕаны да киинэ көрөҥҥүн барытын үөрэтэ үөрэтэ көрө билэ үчүгэйи эрэ хайыһыдьахман мин ону баҕарабын холобура эдэр ыччат сайыннын саха саарына, саха эр киһитэ, булчут, спортсмен, бу үлэһит киһи буолан наада. Дьэ кэргэнигэр дугда-хахха, оҕолоругар оҕолоругар үөрэтэн, сүбэлээн, амалаан оннук тугу баҕарабын мин хайдары биэриэхпин баҕар холобур ону кэпсиэхпин баҕарабын. Бэйэн үлэҕинэн хамнаскынан. Үлэҕинэн хамнаскынан бэйэн бу олох олохпун күн аайы сырдата сылдьан холобура. Эдэр ыччакка. Саҥа саҕалаан эрэр предприниматель буолуох буолан эрэр ыччакка эн сүбэн туох буолун тугу этиэххин баҕара? Антон предприниматель кыдьык маннык была маннык ылан даха хас бирди киһи киһиэхэ табыллыбат буолла дии. Хас бирди киһиэхэ табыллыбат буолла. Ким эрэ хайысхататын ну баҕа санаа бар буллаҕына ол чааһынай буолан үлэлиэхпин баҕара буолан ота киниэхэ уже төбөтүгэр бар булла дии. Киниэхэ оннук идея киирбит буллаҕына Сорох дьоннор ол туһунан вообще толкуйдаабаттар. Кини оннук уже төбөтүгэр бар буллаҕына онтукатын харсоох иннин диэки хайдах да ыарахаттары көрүстүн иннин диэки баран иһэн наада. Күн аайы күн аайы туох баар атын туохтарын тугун дьарыгын барытын умнан туран ол онон эрэ дьарыктаныан наада. Уонна олох санаатын түһэрбэккэ иннин диэки күүстээхтик хардылаан иһэн наада. Ол биһити наһаа проблема проблема көп проблематтан биле хайааллар ди дьоннор ыһылан хааллар ди. Оны өссө бидде. Бу холобура спорт бар ди. Спортсмен хайыры хоттура алар ди. Кини хайыры бүтэн хаалар дьарытына. Хин өссө дьарытына ди. Ол өссө күүскэ дьарытыныахпын наада. Ону же үлэҕэ уллаа ди. Оото мин өссө күүскэ үлэлиэхпин наада. Оото мин тугу эрэ билбэт эбиппин. Кимтэн эрэ сүбэлэттэриэхпин наада. Өссө давай хайыха. Бу киһи хаһан син би ситиһэр. Хин би ситиһэр. Баҕар биир, баҕар икки, баҕар үс, баҕар биэс сылынан. Кини хин биир ону ситиһиэҕэ. Поэтому ньоҕойдостун эрэ до конца бардына хин би кэлэр бу. Просто бириэмэтэ кимиэхэ эрэ түргэнник табыллар, кимиэхэ эрэ бытааннык табыллар. Ким эрэ түргэн просто элбэҕи уурар үлэтигэр. Ким эрэ на, на полоборота диэбит курдук Хин биир ситиһэр. Сөп, Миша Тарскайтан сүбэ саҥа саҕалааччы саҕалан эрэр предпринимателлэргэ толкуйдаабыт санаабыт буоллаххытына туох баар өйгүтүн санааҕытын күүскүтүн уоххутун ууран тохтообокко инии күрдьэн иһин кыайан хотун баҕа санаатын ситиһин диир. Спасибо тебе. Мана Бу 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 бу.